Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Maluk doben sira, hanesan ita hatene, horisehik, Kinta-feira Santa, dia 1 de abril, tinan 2021, ita selebra loron Na'i Jesus Kristu hanorin ita kona-ba domin. Loron Na'i Jesus Kristu funda sakramentu rua importante iha ita-nia moris hanesan katólika. Sakramentu Eukaristia no sakramentu orden. Nia hanorin ita novo horizonte. Nia fó mai ita nova mentalidade atu hadomi malu hanesan Nia hadomi ita liuhusi fase ain. Ohin, dia 2 de abril, tinan 2021, toda umanidade, toda cristandade, igreja tomak iha mundu, ou toda umanidade tomak, selebra loron ita Na'i Jesus Kristu nia terus, ninia mate iha krús, ninia sakrifísiu atu soi umanidade tomak. Kristu la'ós mate de'it ba ema kristaun katólika sira. Kristu mate ba mundu tomak. Kristu mate ba umanidade inteira. Kristu mate mai ha'u, mate ba nia, mate ba sira, mate ba imi, mate ba ita hotu-hotu. Entaun, ohin, loron ida ne'ebé mak ita buka fila fali atu konsentra, medita no kontempla kona-ba sentidu krús. Leitura sira hotu-hotu, husi Isaías, husi karta sira, husi evanjellu sira ne'ebé ita uza, haktuir mai ita, narra mai ita kona-ba Jesus ninia agonia, Jesus ninia hasan krús liuhusi dalan Kalváriu nian, Jesus ninia to'o iha foho Kalváriu, Jerusalém nian, dalan sofrimentu ne'ebé nia hasoru iha aquele sidade boot Jerusalém, tama to'o iha Gólgota, Kalváriu, mate iha krús tutu ne'e, krús lolon, hatudu mai ita katak drama ida be nakonu krueldade, drama ida be nakonu horán, akontese hela daudaun, akontese beibeik beibeik, akontese fila-fila ba moris ita ema nian. Sá tan ita-nia rai Timor, ita bele medita ho maneira ida mais kontestuál katak ita-nia povu Timor, ita-nia pátria Timor mós agonia hela daudaun. Agonia ho dimensoens oioin moris sosiedade nian. Ita tenke rekoñese katak povu Timor ekonomikamente agonia, povu Timor politikamente agonia, povu Timor espiritualmente agonia. Ita ninia rain terus, i terus ida ne'ebé mak karik ho ninia tamañu, karik ho ninia kór, karik ho ninia gostu diferente, maibé povu ne'e terus. Entaun, oinsá mak ita hakarak entende, oinsá mak ita hakarak komprende sofrimentu Kristu nian ho sofrimentu ita-nia povu nian rasik. Sofrimentu ita-nia povu kiak no mukit. Sofrimentu kiak no mukit ida dimensaun hotu-hotu. La'ós kiak no mukit ida ekonomia nian, kiak no mukit intelijénsia nian, kiak no mukit atu komprende realidade moris ekonomia nian, moris polítika nian, moris sosiokulturál nian, moris hanesan ema timoroan loloos, moris hakarak halo buat ida ne'ebé mak diferente. Sofrimentu povu nian rebo-rebo loos. I situasaun ne'ebé Timor iha daudaun, situasaun ida todan hanesan ne'e ho COVID-19, COVID-19 ne'ebé mundu tomak esperimenta, dala ida tan ita tama, ita selebra Sesta-feira Santa ho maneira ida ne'ebé mak partikulár loos, espesiál loos. Ita reflete fila fali sentidu do sofrimentu krús nian. Buka atu identifika ita-nia sofrimentu loloos iha ne'ebé. Ita-nia klamar kontente ka lae. Problema boot ita-nia rai Timor mak ida-ne'e. Dala barak ita sira ne'ebé mak foti desizaun, ita sira ne'ebé mak halo desizaun, ita sira ne'ebé mak iha podér, ita sira ne'ebé mak iha pozisaun alta, ita tenke foti desizaun, i dala barak ita-nia desizaun sira halo terus liután ema seluk, halo todan liután ema seluk. Ema ne'e iha tiha ona todan, ema ne'e iha tiha ona terus todan, ema ne'e mukit tiha ona, ema ne'e kiak tiha ona. Dala barak bele akontese, ita-nia desizaun sira halo ema ne'e terus liután, todan liután, mukit liután, kloot liután. Ita husu grasa atu Kristu be mate iha Kalváriu, iha krús tutu ne'e, iha krús lolon, soi tebes ema timoroan atu hasai tiha buat negativa sira, buat aat sira, buat ne'ebé mak nakonu ho sentimentus negativus sira, sentimentus ódiu nian sira, atu kuda fila fali sentimentu de konversaun, mentalidade de konversaun, pensamentu de konversaun, hakarak konverte, hakarak halo buat di'ak no buat foun ba malu, tanba ita-nia moris iha valór ida duni. Kristu nia domin mai ita aas liu ita-nia pekadu. Kristu nia domin mai ita aas liu ita-nia susar no terus. Tanba ne'e, loke an ba atu Kristu soi ita ho maneira ida holístika, ho maneira ida integrál. Ha'u dezeja ba imi hotu uma boa celebração de Sexta-feira Santa ida ne'ebé mak purifika tebes ita-nia fuan, ita-nia klamar, ita-nia isin, no ita-nia espíritu. Purifika tebes todo territóriu Timor-Leste. I santifika tebes ema timoroan ida-idak ne'ebé mak iha rai Timor ou iha rai liur. I liuliu sira ne'ebé mak terus no susar. Atu Kristu mate iha krús, tutun iha krús lolon, soi toda a humanidade inteira, soi todo o mundo inteiro. Dezeju ba imi selebrasaun ida ne'ebé mak nakonu meditasoens, nakonu reflesoens kona-ba sentido da cruz. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo. Boa Sexta-feira Santa.